Morten Kleven Rasmussen til sekretariatet. Semifinale i gutte 15. Bor 5. GHC skal forstå til Hartas Heroes til bord nummer 5, semifinale gutte 15. Morten Kleven til sekretariatet. Tony Lotte fra Stord, Bjørn Jelsen fra Laksevåg, Kåre Skorpen fra Bergen Hill til sekretariatet. Finn Bjørkolbotten, sekretariatet.
Raymond Espenes fra Stord, hvis ikke han spiller og kommer til sekretariatet. Brage Titlestad til sekretariatet. Raymond Espenes fra Stord til sekretariatet. Thank
Thomas Egen och Thomas Hedder till sekretariatet. Raimund Kregedal till sekretariatet. Semifinale i slutspillet her i Håpen. Bakleringen spiller du for bort til bord nummer 3. Bord 3. Och herrarna så... Nej, jag tror inte på lågen.
Det stämmer. Jan Roger Andersen fra Stord.